A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi se laengz zingh Ziouv. Mienh muoz-doic aac, yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo nyei ziangh maengc se hnangv haaix? Laengz zingh Tin-Hungh orqc, maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen buangh zuqc haaix nyungc siouc kouv fai ga'naanh fai buangh baengc fai buangh zuqc ging-borqc nyei jauv fai baamh gen kouv ga'naanh nyei jauv fai, naaiv yietc zungv se benx ba'tong mbuo baamh mienh oix zuqc buangh nyei. Mv baac sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo maaih qaqv haih hingh jiex. Tin-Hungh ganh oix tipv qaqv bun mbuo, se gorngv mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo zorqv Ziouv Ging-Sou nyei waac daaih orn jienv mbuo nyei hnyouv tengx mbuo, mbuo ziouc haih maaih qaqv haih borngz duqv dongh mbuo oix zuqc borngz nyei yiem naaiv baamh gen. Yie sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix ndau wuov ceix fuqv mbuo yaac Tin-Hungh mv la'kuqv dongh mbuo siouc kouv nyei jauv, dongh mbuo ndau wuov liepc dingc hnyouv sienx ninh nyei mienh muoz orqc. Hnangv naaic, ih hnoi maaih yiemc Ging-Sou oix bun mbuo caux jienv lomh nzoih mangc orqc, yiem Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang yiem da'yietv mingh mangc taux 14 yiemc. Sienx gorngv naaiv deix Ging-Sou yaac za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih lamh hnamv jiex nyei se maiv zeiz dongh mbuo maaih nyei zinh zoih, mv zeiz dongh mbuo maaih nyei cun-gaeng, mbuo maaih nyei mengh dauh mengh hoc fai mbuo maaih nyei jaax-zinh yiem baamh gen nyei ga'naaiv. Mv baac dongh bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux njien-youh orn-lorqc nyei se yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo mangc gaax haaix nyungc dongh haih tengx duqv mbuo zien maaih baengh orn, zien maaih njien-youh. Weic naaiv cingx daaih oix zunh mbuox mienh muoz, cingx daaih oix taan bun mienh muoz duqv hiuv taux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh dongh hnamv meih yaac korv-lienh meih. Weic naaiv ih zanc mbuo oix koi Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang yiem da'yietv mingh taux 14 yiemc oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv yie lomh nzoih juangc jienv doqc yaac juangc jienv mangc gaax naaiv douc Ging-Sou maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc. Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux 14 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie buatc zueiz jienv hungh weic wuov dauh nyei mbiaauc jipv buoz maaih njunc sou. Naaiv njunc sou i bung zungv fiev jienv nzaangc, yaac maaih sienc norm yienx naetv ndipc. Yie yaac buatc dauh henv haic nyei fin-mienh heuc qiex hlo nyei, Haaix dauh puix duqv maeqv nqoi naaiv deix yienx, koi nqoi naaiv njunc sou? Mv baac yiem tin-dorngh, yiem baamh gen fai yiem ndau-ndiev zungv maiv maaih yietc dauh haih maeqv nqoi naaiv njunc sou daaih mangc gu'nyuoz. Yie ziouc nyiemv duqv kouv haic weic zuqc maiv maaih haaix dauh puix duqv koi nqoi, puix duqv mangc naaiv njunc sou gu'nyuoz. Wuov deix mienh gox maaih dauh mbuox yie, Maiv dungx nyiemv. Mangc gaax, Yu^ndaa Fingx nyei Sienh, Yu^ndaa Hungh nyei zeiv-fun, duqv hingh ziouc haih maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx, koi nqoi wuov njunc sou. Yie buatc ziouc maaih dauh ba'gi yungh dorn souv jienv hungh weic mbu'ndongx. Aengx maaih wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix mienh gox weih jienv ninh. Buatc naaiv dauh ba'gi yungh dorn hnangv zuqc daix jiex nor. Ninh yaac maaih siec norm jorng, siec norm m'zing, se Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh, dongh Tin-Hungh paaiv mingh taux baamh gen nyei norm-norm dorngx. Ba'gi yungh dorn ziouc mingh zorqv yiem zueiz weic wuov dauh nyei mbiaauc jieqv buoz njunc sou daaih. Ninh zorqv wuov zanc, wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix 24 dauh mienh gox gueic njiec ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo dauh dauh nanv jienv daanh baah caux jiem-bunh. Jiem-bunh yaac maaih hung buangv nzengc, se Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac. Ninh mbuo baaux diuh siang-nzung nzung gorngv, Meih puix duqv zorqv naaiv njunc sou, meih puix maeqv nqoi sou-njunc nyei yienx, weic zuqc meih zuqc daix daic, longc ganh nyei nziaamv maaiz mienh, se maaiz yiem maanc fingx, maanc nyungc waac, maanc nyungc mienh, maanc guoqv daaih nyei mienh, daaih bun Tin-Hungh. Meih bun ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei guoqv nyei baeqc fingx, yaac zoux sai mienh fu-sux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac oix gunv baamh gen. 11 yiemc oc. Yie aengx mangc yaac haiz maaih cin-cin waanc-waanc dauh fin-mienh nyei qiex. Fin-mienh weih jienv hungh weic caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix mienh gox, yaac longc qiex hlo nyei gorngv, Zuqc daix daic nyei ba'gi yungh dorn puix duqv zipv lingc caux zinh zoih, caux cong-mengh caux qaqv, caux mengh hoc caux njang-laangc caux ceng nyei waac. Yie yaac haiz yiem tin-dorngh, yiem baamh gen, yiem ndau-ndiev, yiem koiv gu'nyuoz Tin-Hungh zeix daaih nyei qiex nyei maanc muotc ga'naaiv lomh nzoih gorngv, Ceng zueiz jienv hungh weic wuov dauh, yaac ceng ba'gi yungh dorn weic zuqc ninh mbuo maaih mengh hoc, maaih njang-laangc yaac maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Aamen. Zuangx mienh gox yaac gueic njiec baaix. Bun mbuo lomh nzoih ziepc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux ceng mbuo nyei Ziouv, Ziouv Yesu Giduc, Ziouv Tin-Hungh gunv maanc muotc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo za'gengh ceng meih yaac taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun Yo^han fiev Ziouv Laauc Yaangh nyei jauv-louc yiem gu'nguaaic tin-dorngh bun yie mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor puix duqv yie mbuo ceng. Meih za'gengh benx nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh cuotv seix benx baamh mienh, siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, benx Ziouv nyei ba'gi yungh dorn weic siev maengc, longc Ziouv nyei nziaamv nzaaux nzengc maanc mienh nyei zuiz. Weic naaiv yie mbuo baamh mienh, mouz dauh mouz laanh mienh, maiv gunv haaix fingx mienh, yiem baamh gen tin-dorngh fin-mienh puix duqv ceng taaih Ziouv ganh nduqc dauh hnangv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic zuangx yie mbuo Iu-Mienh. Yaac lengc jeiv ih hnoi yie mbuo tov Singx Lingh tengx yie, bun muangx nyei, yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz buangv nzengc Singx Lingh, bun ninh mbuo nyei hnyouv gaengh m'normh duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Longc naaiv douc Ging-Sou koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv. Longc naaiv douc Ging-Sou bun maaih lamh hnamv njien-youh orn-lorqc nyei Ging-Sou, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Ziouv Yesu se dongh haaix dauh, bun ninh mbuo haih taaih meih, ceng meih, baaix meih nduqc dauh hnangv, yaac gueic njiec ceng Ziouv weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng. O Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Yie baamh mienh haih mengh baeqc bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou se yiem Ziouv ganh korv-lienh hnangv. Weic naaiv tov meih longc yie nyei nzuih zoux Ziouv nyei bou, zunh Ziouv nyei kuv fienx, gorngv Ziouv nyei waac. Haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, tov Singx Lingh ganh koi hnyouv goiv nzaangc fai tengx lorz maaih waac maaih nzaangc, bun muangx nyei haih mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux nyei, weic bun yie mbuo za'gengh haih nitv fatv Ziouv. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnamv yie mbuo ndaangc. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv yiemc naaiv zaang Ging-Sou, bun yie mbuo haih ceng meih, haih taaih meih, yiem yie mbuo nyei ziangh maengc yietc liuz taaih meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang mbuo buatc taux longc jienv haic nyei qangx. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu puix duqv maanc mienh ceng, puix duqv maanc mienh zaangc, yaac puix duqv maeqv naaiv njunc sou fai sou njunc, puix duqv dongh Tin-Hungh nyei sou yiem tin-dorngh. Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix dauh puix duqv, mv baac maaih Yesu ganh. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi nyei zunh doz waac se oix gorngv taux Ziouv nyei ba'gi yungh dorn fai Ziouv Yesu ganh nduqc dauh puix duqv koi sou njunc. Da'yietv kang fai da'yietv ginc, mbuo buatc taux baamh mienh maiv maaih haaix dauh puix duqv koi. Yiem da'yietv mingh taux da'feix yiemc, Ziouv Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han buatc taux naaiv deix jauv. Ging-Sou gorngv, Yie buatc zueiz jienv hungh weic wuov dauh nyei mbiaauc jieqv buoz Maaih njunc sou, naaiv njunc sou i bung zungv fiev jienv nzaangc, yaac maaih siec norm yienx naetv jienv. Yie yaac buatc dauh henv haic nyei fin-mienh heuc qiex hlo nyei, Haaix dauh puix duqv maeqv nqoi naaiv deix yienx koi nqoi naaiv njunc sou? Mv baac yiem tin-dorngh, yiem baamh gen fai yiem ndau-ndiev zungv maiv maaih yietc dauh haih maeqv nqoi naaiv njunc sou daaih mangc gu'nyuoz. Tin-dorngh, baamh gen, ndau-ndiev, nyungc-nyungc maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix dauh puix duqv cuotv liuz Ziouv Yesu. Sou njunc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Baamh mienh maiv cing-nzengc, maiv haih tengx duqv ganh. Qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Ziouv Yesu. Naaiv njunc sou se gorngv taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en, benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh tengx lungh ndiev mienh, biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Yo^han gorngv ninh nyiemv duqv kouv haic, weic zuqc maiv maaih haaix dauh puix duqv. Ging-Sou yiem da'hmz zaang da'feix yiemc gorngv, Yie ziouc nyiemv duqv kouv haic, weic zuqc maiv maaih haaix dauh puix duqv koi nqoi, puix duqv mangc naaiv njunc sou gu'nyuoz. Mv baac mienh gox mienh gorngv mbuox ninh, Maiv dungx nyiemv. Mangc gaax, Yu^ndaa Fingx nyei Sienh, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, duqv hingh ziouc haih maeqv nqoi naaiv deix siec norm yienx, koi nqoi wuov njunc sou. Yesu se benx Ndaawitv nyei zeiv-fun. Yesu se Yu^ndaa Fingx nyei Sienh, dongh mbuo haiz gorngv Ziouv Yesu se benx henv haic nyei Ziouv, dongh Ziouv Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih, cuotv seix benx Ndaawitv nyei zeiv-fun. Ninh duqv daic, biopv jienv aengx nangh daaih, hingh jiex daic, hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan. Ninh maaih leiz maaih wuov qaqv haih koi naaiv njunc sou. Ninh yaac puix duqv koi naaiv njunc sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh za'gengh maiv haih tengx duqv ganh. Mbuo baamh mienh se hnangv Yo^han nor, kungx nyiemv hnangv, kungx nyiemv kungx nzauh, maiv haih tengx duqv ganh. Mv baac oix zuqc kaux Ziouv Yesu, laengz zingh Tin-Hungh. Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh mbuo kaux duqv, weic zuqc ninh haih tengx duqv mbuo. Ninh haih tengx meih, haih tengx yie. Weic naaiv mbuo cingx daaih sienx kaux ninh. Ziouv Yesu da'nyeic ginc, yiem da'hmz mingh taux da'zietv mbuo buatc gorngv, Ziouv Yesu ganh puix duqv koi naaiv njunc sou. Yesu se dongh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, daic weic meih caux yie nyei zuiz. Yiem da'luoqc yiemc, Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang da'luoqc taux da'cietv gorngv, Yie ziouc buatc maaih dauh ba'gi yungh dorn souv jienv hungh weic mbu'ndongx, aengx maaih wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix mienh gox weih jienv ninh. Buatc naaiv dauh ba'gi yungh dorn zuqc daix jiex nor, ninh yaac maaih siec norm jorng siec norm m'zing, se Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh, dongh Tin-Hungh paaiv mingh taux baamh gen nyei norm-norm dorngx. Ba'gi yungh dorn ziouc mingh zorqv yiem zueiz weic wuov dauh nyei mbiaauc jieqv buoz wuov njunc sou daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh zorqv wuov zanc, wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix 24 dauh mienh gox gueic njiec ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo dauh dauh nanv jienv daanh baah caux jiem-bunh. Jiem-bunh yaac maaih hung buangv nzengc, se Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv la'kuqv meih caux yie daux gaux nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh maiv la'kuqv meih caux yie jouh ninh nyei jauv. Yesu ganh dongh puix duqv koi maeqv naaiv njunc sou. Yesu se dongh daic liuz aengx nangh daaih nyei Ziouv. Yesu se dongh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh zuqc daix jiex mv baac ih zanc ziangh jienv, maaih siec norm m'zing. Ziouv Yesu se Tin-Hungh, dongh zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, meih caux yie duqv kaux bangc Ziouv Yesu, cingx daaih puix duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih za'gengh kaux ninh nyei fai? Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou Laauc Yaangh, Tin-Hungh Laauc Yaangh bun Yo^han buatc taux, mbuo mouz laanh mienh maiv puix duqv maeqv naaiv njunc sou, mv baac Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, puix duqv weic zuqc ninh siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Maiv daan yiem baamh gen, yiem tin-dorngh, ninh yaac puix duqv mienh ceng. Weic naaiv meih ni horpc zuqc ceng Ziouv Yesu Giduc nyei fai? Setv mueiz da'faam wuov ginc, yiem 8 yiemc mingh taux 14, mbuo buatc taux yiem tin-dorngh, zuangx tin-dorngh nyei dauh dauh fin-mienh caux mienh gox baaux nzung ceng ba'gi yungh dorn. Gueic njiec baaix ceng ba'gi yungh dorn se Ziouv Yesu, taaih ninh weic zuqc ninh se zoux Tin-Hungh. Naaiv aengx buatc norm fangx taux zoux leiz-baaix nyei jauv yiem tin-dorngh. Weic naaiv Ging-Sou yiem da'juov mbuo aengx mangc jienv mingh, da'juov mingh taux 14 mbuo ziouc buatc gorngv, ninh mbuo yaac baaux diuh siang-nzung nzung gorngv, Meih puix duqv zorqv naaiv njunc sou, puix duqv maeqv nqoi sou njunc nyei yienx, weic zuqc meih zuqc daix daic, longc ganh nyei nziaamv maaiz mienh, se maaiz yiem maanc fingx maanc nyungc waac, maanc nyungc mienh, maanc guoqv daaih nyei mienh daaih bun Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu daic, Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz meih caux yie, maaiz mbuo Iu-Mienh, maaiz mbuo fingx-fingx mienh, maiv gunv daan mbuo Iu-Mienh, ganh fingx mienh yaac baac, mouz laanh mienh, mouz fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev Ziouv ziepc zuoqv Ziouv longc ninh nyei nziaamv maaiz daaih. Meih bun ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei guoqv nyei baeqc fingx, yaac zoux sai mienh fu-sux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh yaac oix gunv baamh gen. Weic naaiv Ziouv Yesu bun meih caux yie duqv zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, bun meih caux yie duqv zoux sai mienh eix leiz haih nitv fatv Tin-Hungh, haih daux gaux, haih jouh Tin-Hungh. Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh, mv zeiz dauh dauh I^saa^laa^en Mienh haih daux gaux caux Tin-Hungh. Oix zuqc bangc sai mienh, benx mbu'ndongx mienh, daux gaux tov Tin-Hungh oix zuqc bangc sai mienh tengx tov. Mv baac ih zanc maiv qiemx zuqc aqv, weic zuqc Ziouv Yesu ganh se domh sai mienh, dongh siev maengc bun mbuo haih duqv faaux nitv fatv Tin-Hungh, tengx mbuo. Weic naaiv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv Yesu ziouc yiem mbuo nyei ziangh maengc bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong, benx haih caux Tin-Hungh gorngv waac duqv aqv. Ging-Sou cingx daaih gorngv, Yesu se tengx mbuo, bun mbuo benx sai mienh haih fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo mv qiemx zuqc bangc baamh mienh zoux sai mienh, mv baac mbuo bangc Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Yesu zoux mbuo nyei sai mienh. Yesu njoux mbuo liuz, mbuo mouz laanh mienh dongh duqv njoux nyei mienh haih caux Ziouv jiu tong. Mbuo se benx hnangv sai mienh mi'aqv, dongh haih daux gaux, dongh haih jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc ganh nyei zuiz, guangc ganh dauh nyei zuiz, tov Tin-Hungh korv-lienh. Mbuo haih zoux sai mienh nyei gong mi'aqv, weic zuqc Ziouv Yesu korv-lienh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv nyei en. Yiem 11 yiemc aengx mangc, yaac haiz maaih cin-cin waanc-waanc dauh fin-mienh nyei qiex. Mienh muoz-doic aac, fin-mienh camv haic oc. Cin-cin waanc-waanc dauh fin-mienh, meih hnamv daaih haih saauv duqv nzengc fai? Naaiv se dongh ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei fin-mienh. Maiv zeiz dongh benx mienv wuov deix fin-mienh. Benx mienv wuov deix fin-mienh yiem tin-dorngh zuqc zunc cuotv daaih, njiec taux baamh gen benx mienv, benx nyei-fiu mienv, benx haaix nyungc mienv yaac baac, yiem naaiv baamh gen hoic mienh nduov mienh. Naaiv deix fin-mienh se setv mueiz Ziouv oix dingc zuiz. Naaiv se Saadaan nyei nouh. Naaiv deix orqv haic nyei fin-mienh se gan Saadaan. Mv baac naaiv deix fin-mienh se fu-sux Tin-Hungh, yiem tin-dorngh nyei fin-mienh. Waanc-waanc cin-cin dauh fin-mienh ceng Ziouv weih jienv hungh weic yaac caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux mienh gox, baaux nzung qiex hlo nyei ceng Ziouv gorngv, Zuqc daix nyei ba'gi yungh dorn puix duqv zipv lingc caux zinh zoih, caux cong-mengh caux qaqv, caux mengh hoc caux njang-laangc, caux ceng nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fin-mienh, mienh gox ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, weic zuqc ninh zuqc daic, mv baac ih zanc ninh nangh daaih ziangh jienv. Yiem 13 yiemc gorngv, Yie yaac haiz yiem tin-dorngh, yiem baamh gen, yiem ndau-ndiev, yiem koiv gu'nyuoz, Tin-Hungh zeix daaih maaih qiex nyei maanc muotc ga'naaiv lomh nzoih gorngv. Mienh muoz-doic, meih caux yie, mbuo se dongh maaih qiex nyei mienh, maaih ziangh maengc nyei mienh, tauv qiex nyei mienh. Mbuo horpc zuqc fih hnangv nyei lomh nzoih gorngv, zeiz nyei fai? Tin-dorngh baamh gen ndau-ndiev yiem koiv gu'nyuoz, hieh zoih nyungc-nyungc saeng-kuv dungv haaix nor ceng Tin-Hungh. Mbong yaac biux mengh Tin-Hungh nyei hatc maaz. Mba'hnoi ndiangx nyungc-nyungc dongh Ziouv zeix daaih biux mengh Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv nyei qaqv, ceng Ziouv Tin-Hungh. Meih ni benx haaix dauh? Weic haaix diuc meih maiv ceng Tin-Hungh? Meih caux yie mbuo se Ziouv nyei buoz-dauh zeix daaih. Mbuo yaac horpc zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Mbuo horpc zuqc ceng Ziouv dongh zeix maanc muotc zeix mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv. Mv baac weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh mingh ceng mba'hnoi, mingh ceng ga'nyiec nyei zienh, mingh ceng miuc-fangx, mingh ceng miuc-mienv, mingh baaix miuc-fangx, mingh ceng Bienh Hungh, mingh ceng ziex nyungc dongh zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh? Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bun Saadaan nduov mbuo mienh muoz oc. Ih zanc mbuo haiz mienh gorngv maaih mbuo nyei Bienh Hungh cuotv seix yiem Zong-Guoqv. Zeiz nyei, maaih mbuo Iu-Mienh yiem Zong-Guoqv camv. Mv baac mbuo nyei Bienh Hungh se benx baamh mienh, maiv haih njoux ganh. Mv baac Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Tin-Hungh se meih nyei Ziouv. Tin-Hungh se dongh bun meih maaih ziangh maengc yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh se dongh bun meih haih ndortv deic nyuoqc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh se dongh bun meih haih faaux tin-dorngh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic meih horpc zuqc ceng nyei se haaix dauh? Meih horpc zuqc baaix nyei se dongh haaix dauh? Maiv zeiz Tin-Hungh fai? Se gorngv meih maiv baaix Tin-Hungh, maiv ceng Tin-Hungh, maiv zaangc ninh, taux setv mueiz nyei hnoi meih zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Meih hnamv daaih haaix dauh haih tengx duqv meih? Haaix dauh haih njoux meih nyei maengc? Meih zaangc nyei zienh haih njoux meih fai? Mbuo nyei Bienh Hungh, mbuo Iu-Mienh nyei Bienh Hungh haih tengx meih duqv nyei fai? Maiv duqv, mienh muoz-doic aac. Maiv dungx bun Saadaan nduov meih. Maiv dungx bun baamh mienh nyei za'eix cong-mengh longc zoux saeng-eix nyei jauv nduov meih. Zeiz nyei, zoux daaih hnangv jangx maaih mueix, zoux daaih hnangv jangx maaih lamh longc. Mv baac naaic se Saadaan nyei za'eix, mienh muoz-doic aac. Naaic za'gengh hoic haic meih mbuo. Gunv zoux gunv kouv, gunv zoux gunv zuqc Saadaan nduov, gunv jienv meih mbuo hnangv. Hnyouv maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn. Meih hnamv daaih meih zoux naaic deix jauv haih bun meih duqv njien-youh orn-lorqc fai? Meih nyei hnyouv zien-zien hiuv dingc nyei fai? Meih zaah mangc gaax. Meih nyei lingh wuonh za'gengh hiuv dingc gorngv, se gorngv ih hnoi meih dangx qiex, meih duqv faaux tin-dorngh. Yie sienx gorngv, se gorngv meih ziepc zuoqv nyei zaah meih nyei hnyouv, meih ziouc hiuv gorngv, meih sienx nyei zienh, meih zaangc nyei mienv maiv haih njoux meih. Weic zuqc njoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv, dongh gunv tin-dorngh nyei Ziouv, dongh gunv baamh gen nyei Ziouv, dongh gunv maanc fingx mienh nyei Ziouv. Naaiv se Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc ceng Ziouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv ceng zueiz jienv hungh weic wuov dauh. Zueiz jienv tin-dorngh nyei hungh weic se dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ceng Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, maiv zeiz Bienh Hungh oc. Maiv zeiz miuc-mienv, maiv zeiz jauv-hoh siangx, maiv zeiz guon-im, maiv zeiz haaix nyungc dongh mbuo baamh mienh bouh daaih zaangc ceng nyei. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh maaih mengh hoc, maaih njang-laangc, maaih qaqv caux maanc gouv maanc doic. Mienh muoz-doic, baamh gen nyei qaqv, Saadaan mienv nyei qaqv, maiv haih gauh henv Tin-Hungh. Maiv haih gauh henv Tin-Hungh. Se gorngv ninh gauh henv Tin-Hungh nor, weic haaix diuc zuqc mienv hoic nyei mienh, zuqc mienv bieqc nyei mienh, mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv, mienv ziouc cuotv, ziouc biaux mi'aqv. Hnangv naaic haaix dauh gauh henv? Se dongh Tin-Hungh. 14 yiemc setv mueiz, wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Aamen, aamen. Zuangx mienh gox yaac gueic njiec baaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se dongh mbuo horpc zuqc ceng nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh dongh puix duqv maeqv nqoi naaiv njunc sou, yaac puix duqv meih caux yie baaix ceng nyei Ziouv. Mienh muoz-doic aac, lomh nzoih gorngv, Aamen. Lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Aamen. Mbuo hnangv zuangx mienh gox nor gueic njiec baaix ninh, duqv nyei fai? Se gorngv mbuo a'hneiv ceng ninh, gueic njiec baaix ninh, nyiemc ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv, taux meih dangx qiex nyei hnoi, meih nzuonx mingh yiem tin-dorngh nyei nza'hmien, mouz laanh mienh maaih hnoi oix zuqc siemv zuiz. taux ziemv zuiz nyei hnoi, yiem wuov Ziouv yietc laengz nyiemc zipv meih benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh zipv meih koi tin-dorngh nyei gaengh bun meih bieqc mingh caux ninh yiem tin-dorngh. Mv baac se gorngv meih maiv nyiemc ninh, maiv baaix ninh, maiv ceng ninh, maiv sienx kaux ninh, meih ganh ginv taux wuov norm hnoi, Tin-Hungh yaac maiv nyiemc, maiv zipv meih. Tin-dorngh nyei gaengh, Yesu se gunv tin-dorngh nyei Ziouv. Mv sienx ninh nyei mienh, ninh maiv koi tin-dorngh gaengh bun bieqc. Meih maiv haih duqv bieqc. Weic naaiv se gorngv oix bieqc tin-dorngh nyei gaengh, oix zuqc koi hnyouv ndaangc. Meih ziangh jienv nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen, meih koi meih nyei hnyouv sienx ninh nor, taux meih nzuonx tin-dorngh mingh, Tin-Hungh koi tin-dorngh nyei gaengh bun meih bieqc tin-dorngh. Naaiv se dongh mbuo horpc zuqc taaih yaac ceng nyei Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yiem naaiv baamh gen buangh nyei ziex nyungc benx ba'tong dongh mbuo zuqc buangh. Mv baac naaiv deix Ging-Sou orn duqv mbuo nyei hnyouv. Naaiv deix Ging-Sou bun mbuo za'gengh oix zuqc taaih ceng nyei se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh puix duqv mbuo ceng yaac baaix. Mienh muoz-doic haaix dauh dongh ih hnoi haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, oix baaix Yesu, oix ceng Yesu, oix sienx kaux ninh maaih nyei fai? Se gorngv maaih, meih gunv yiem meih nyei hnyouv daux gaux, goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Haaix dauh dongh sienx liuz Tin-Hungh mv baac mingh baaix ga'nyiec nyei zienh, corc mingh baaix ziex nyungc baamh gen nyei ga'naaiv nor, mienh muoz-doic aac, goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Gaux aqv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc taux setv mueiz nyei hnoi maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo ganh. Yie yaac tengx mv duqv meih, meih tengx mv duqv yie. Domh mienh yaac tengx mv duqv mbuo, mbuo yaac tengx mv duqv mbuo ganh nyei fu'jueiv. Mouz dauh mienh ginv, mouz dauh mienh sienx, ziouc zipv ei ganh sienx, ei ganh ginv. Weic naaiv meih ni, yiem meih ganh oix zuqc ginv, baaix Ziouv fai baaix mienv, baaix Bienh Hungh, baaix Ziouv fai baaix ganh nyei cong-mengh. Yiem meih ginv, taux setv mueiz meih ziouc duqv zipv ei meih ginv nyei jauv. Bun mbuo lomh nzoih nzengc nzingc hnyouv kimv zingh daux gaux, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv. Oix longc diqv dien ziangh hoc caux mienh muoz-doic daux gaux orqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong. Yie oix daux gaux weic dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tov Ziouv koi meih mbuo nyei hnyouv daaih sienx ninh, aengx caux jienv dongh sienx liuz Ziouv leih go Tin-Hungh, mingh baaix ga'nyiec nyei zienh, div Tin-Hungh nor, ih hnoi yaac oix weic meih daux gaux. Bun mbuo lomh nzoih nzengc nzingc hnyouv kimv zingh daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Yie mbuo baamh mienh za'gengh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, sienx kaux meih, weic zuqc meih se siev maengc weic yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh daaih yiem ziepc nzaangc jaax aengx nangh daaih ziangh jienv. Taux setv mueiz Ziouv souv jienv Ziouv nyei weic, weic dingc maanc mienh nyei zuiz. Dongh yie mbuo puix duqv ceng nyei se Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv aac, lengc jeiv daux gaux weic dongh ih hnoi muangx Ziouv nyei kuv fienx. Haaix dauh maiv gaengh sienx meih, tov meih korv-lienh koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo zipv meih benx ninh mbuo Ziouv. Dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, leih go Ziouv, mingh baaix ga'nyiec nyei zienh, mingh baaix baamh gen, baaix cong-mengh, baaix zinh zoih, baaix zinh nyaanh. Ih hnoi tov Ziouv korv-lienh dongz nqamv ninh mbuo, fingx daaih dorh ninh mbuo nzuonx lorz Ziouv, nzuonx daaih baaix, ceng yaac zaangc nduqc dauh Tin-Hungh, dongh bun yie mbuo maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv tengx yie mbuo Iu-Mienh taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo Iu-Mienh haih duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.